Jaden juice. Oh, wow. Ay, na. Dali na. Pwede to kay Jaden. Anong ago? Tatago ka ba? Kita ano? Ako? Dali ka na. Inom na. Juice. Inom na. Sarap to, sarap. Try mo muna, try. Sige na. Lagot Kasi tayo daddy kay na lang magpapainom kay Gigi. Daddy na lang daddy lang Okay, daddy na lang. Daddy na. Iinom na kami ni Jaden ha. Sige na, inom Daddy lang na. ha. Daddy lang magpapainom kay Jaden ng juice ha. Dali. Dali, very good yun eh. Wala kang magagawa pag si daddy mo. Tago, dito ka daw, tago. Tago. Mami, tago kami, tago. Ayan. Dali na. Hey, again na. Daddy na.